naing pukau nami ma ulau nami apala di bahasa partikianon ala takasuboto hami amat tadi batado nagawi pangaluluan nami namani roy ulau nami ubeni alu-aluhom majo tua mata na martua de bata ya katangyang ni hula-hula nami sa laut na dapat mamang. Mau lihat mamang na martua de bata alu-aluhom ma amat tua mata raja inata soripada raja ni hula-hula nami dota ka raja panggonggomi na adong di hutao dapat to mama. Mau lihat mamang pada na menung gadiluho ko tua mata raja inata soripada alu-aluhom ma tusituan na torok. Mau lihat mah nung gadiluhon tusituan na torok diduk nama dua asa marmula gabe marmula horas baema godang mula-mula nalau gabe si tortoron nami dapat to mama. Mau lihat mamang pada nami marmula majutu panggabia parhoraset di hami pinok perninang namiong asa huso pahami amat tanah martua de bata huso pahami amat taraja huso pahami doa kasih tuan natorop baik mamang godang sobai. Asa tugu hamuan non hamuma nagabisi wadala nate amang para musik nami gabi mang gabi asa lihat panggabian lihat parhorasa di hami pinoparninang namiong bay mamang godang liati.
iba kamu gudang lihat asa marsi usuka kami namar hamarangi aitung dia adong diaka pakateo nami di area kerasar kuiman namar lebih hurang di hami akan namar hamarangi marhite dia akan namar sisuka kami namar si pasaradame dapot matutua kadame di hami dapat so padok ni nama tua gala-gala si teluk merdagul-dagul molo pero akan humurang di hami akan namar hamarangi amat tadi batama nama ngapul-apul ala iburu nami kami jo memakai praktekian kamang boruate kami bona sud hula-hulam anono pasat kami betu hang buru nami dapat to mamang godang siugi sungoni di hitabon asuhut dia adong neng madokata maring nama mita godak hupasata mema tuhamu bona suhut kami selalu nak kana mamarang gidok namarin ako kamu jamang dapat to namang
dove pangiduan. Una buru nami doang buru nami sa mapartikyan od dihamu. Jadi songoni matutu dihamu hula-hula nami. Disok kami di pasat tamu matu hami partikyanon. Alani disok kami burumuna. Na tong dohami amang marhabuk ni roha. Alani hami tutu martang yang nagumos dohami. Sang giyak ma lam tugas jang na umur muna. Palagi hala amang. Asaro mga lepo da tuhami akka yan akkomunaon. Jadi tayang nami to mata debata. Dos rohamu nakamang dakka songoni dang akaleku do alenang bau. Say lihat tuha mo kagajang numur. Molo tung sono pe parconcong nami las marohamuna. Jadi dihamu parmusik nami. Sianjur mula-mula, sianjur mula topak. Las badamang maju amang mula-mula, las pado mamang tugot dang sobak. Jadi bah, tak nih mak acara. Dok konang buru mas, ada api madok hata bodoh yang bro. Mamita godang, pangai pasir basi bodoh pe. Bah, pitamong bro, pitamong.
si Pamba. Yeay. Iya, selai, sipon. Iya, kembali ke tempat. Iya. Iya, oras. Abang bro, adong put. Asalaw hita songon naman niuk pamurata. Mo nabi-nabi. Nabi. Borhak may tate. Songon ima dia mo parmusik nami. Asalaw kami songon nabi. Amang buru nami dok na buru nami. Dapat tumagudang suki amang. Dinaong sahat sabi-sabita tuguruta. Dia do kita pun asut. Madokata dia kaburuton pertikiran ng pasata memang. Kabibiri nami, ngaroha mo ninyo pami na kiningan, siyang giya maasiron niya mata de bata, ano kuzulan niya riyon, sa gagabi makaninulin niya kamuna, nehutan ng nibelya pepas pasutata, sa toro na maaka pa po nami, taban na kaparmini tuwan ilet tuwata kuzul son, marhide dia kapasapaso nami, ami kakula-hula muna, bamauliate ma. Didok na tua-tua tinahum wal tio binay tu panuhatan. Baik mamang si tio-tio las apehom matuhasahatan.
sampai Ya, dua ni hita tetap suhut mahot di tempat. gurning Suami ta tempat ada. satu papara nepung ta silau raja malau manik abarita Anong Roma, hami na marhamaranggi. Paparan ni Silaw Raja, do na marata, nasongon ni Buro do ibebere nami. Banma godang mula-mula, dohot godang sobay asi sobutomu hami. Ima, puno-puno-muan. Ban naman, godang temu-temu. Mau lihat mak? Mau lihat mak di Tuhata, mau lihat marang di Saluhutna. Songonima di hamu abang nami keluarga pung dina Saluhutna. Nang guru nami bere nami apalah di bagai sampartikenon. Rodo hami rison hanggim Saluhutna. Ima peparannya pung tasi Silau Raja, doho taha partubuta libung sagala, doho boruta Saluhutna. Alani di hamu bona suhut abang nami keluarga Saluhutna na doho do hami marduk ni roha. Di parmoding ni akang natahawlongi apalah di bagasang partikenon. Alani di abang nang sudi keluarga. Hami Saluhutna. Oh oke lah. Ano mamusi ya. Alani mak di bagasang partikenon rodo hami abang. Di partuak ni akang apalah di bagasan tikyon. Jala sudi hami akahanggim narong ditacung paringinon. Molo petorop sopiga na jongjong di bagasan partikyanon alane kapartikya dua kabang nang sudi keluarga dabut tami di bagasan tikyon. Alani di abang niba nang keluarga Saluhutna. Molo hami madok akahanggim di bagasan tikyon sabar maabang. Walaupun songon nipe di paninggalon nyakang di bagasan tikyon ima na duminggad dito dihita Saluhutna. Madibere kami songon dia hinalojam berusaha mabuana kangon asal lamu sehat nyen ala imana na terbaik. Ala ni malu siap kami mado kakak anggim do aka abang tadison kita na mardong atubu Saluhutna sabar ma abang. Nang sudi hami keluarga anak kon nami Saluhutna. Dipangido rohanami, jala dikil rohanami, nang sada rohamuna. Dina tapaborhato na bangon, jala dung tapaborha non. Jala bigyon nami ma di tonga-tonga ni keluarga ta. Aka barita, nauli barita na rin gama. Molorong pinahurang kalubi. Taringot dia kanung tapaborha non nabang tao marsya juak kamu Saluhutna. Tarlumumi ma tu anak nami. O pudina, anak nami padina. O nama taban niya bangon pimpinan di tonga-tonga ni keluarga ta. Alani di huanaha. Ikon perbalbahul na bulo doho. Ikon labas do roham. Suatu ngadong bigyan nami kami akamangudam. Bapak tuam na dison. Ikon sadado rohamuna bigyan nami Saluhutna. Ahapen ang sipikiron ni rohamuna. Ikon denggado hamu. Hamu na tolu makatatay. Doho ta kaparagalengot ta kanaburum. Lem Saluhutna asa dinggan jala ima sidohon nami adorang stobay de aka aha partubuta apalah di bagasan tikyon. Jadi songo panguripion nami molo penon di pasahat tami alarang sikok de pedison abang nang keluarga Saluhutna ano pe di pasahat tami sa hale mga dian tu para kelengota songonima hata parjolosian hami gurning adorang stabay aka amanami do tinanay akay na nami tabi hamu. Asang dia liak panggawian liak parhorasa di pinopar ni dainang nong parjolo pahorasonon. Bay namang godang liat-liati, dapat namang permusik.
daga Mangkoro Homarsoti. Gora Parsoti. Hei hei. Hei hei. Mana senyumnya Parsoti? Hei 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 hei. Iya, di subscribe. Iya. Perjuru tong kota mauliate hutuhatta di bata. Ibaga sa tikyon ini parujung ngulun inat taon. Buhay hita marpungo ingananon. Songon na paborhaton inatta nasa rumatuaon. Matutu. Songo di marihamu hahanggi nami. Songo su bulun ni tikyon. Hami rodo hahanggimu siap pinaparnya putta silau raja. Napatuduhon nasada sitawonok kita nasada lasniroha nasada isa luhut doho si benon ni tangan nalao mangurupi hamu
do pikiran nalau mana orang yang pikiranmu. Siak kami anggimu pinopar ni Silau Raja. Asa makrolat si roh amai di kamu. Tuar na mangihuton. Terlubobi ma yanakon ni dohok buru angkini inang nasarom matuaw. Songonido si Benon ni tangan. Kami hubay kami siyatuk ni gugo nami dan alam ni manang naholik nami. Alay ito ni nasongonido na boy wedan nami. Songon patuduhon nasada si taonok kita. Sada ngasongok bapa muna perjulo. Sangat sulit menghadapi si songonok kape. Sada ama na tinggal honni ina-ina gawe tanggung jawab penuh keluarga. Isa luhut sangat berat tapi. Jadi nih, ya nakon boru hela pahopu ni opung dinau. Asa malo-malo hamu. Tu aparakon aparanamion. Mari Tuhan, na mangalayan tiki do tayo pason duita di bagasan manugoton. Ison rodo kami ang kiduli, haduli muna sa kalaraja. Gabi emang tua Ima na gabi. marhitehon ng jumulo borhat dainangon madapot to surgoy. Dita paparang puta si Raja na Marata buru bere bebere. Si sada las ni roha, si sada arsat ni roha rohita. Ima dia rona ame partikyon. Sama nama nunggul-nungguli habar siya muna dapat Tuhani. Niandang pala roho na pelilu hamu. Ay malo akangon nunga sa urmatua. Nunga pang raja buwa sudah pinaparna. Dang adong be si tanggungon be. Jadi malo taberang na parpurion. Otak ni do hatuan na jolma. Jadi do abang apratikyon. Salileng naon akangon do mengurus rumah tangga. Dohot tu paradaton surema. Alayang ko para tikyon nung alabor hati mana. Hawa naman no mulodong ulaon di hula-hula do matubut tamalaw songoni do husagala namanata masude wala ko naman non. Jadi asapa padorkis dagingmu. Asapa bota musude yon. Manuar sirap hawa naman non. Manuar gula. Mga lopa o marabordan. Jadi hono nga sa rumah tua. Nung majalo ulos apa nate? Sampai dua. Sampai mulai sampai dua asal masuk na siya sampai dua to. Dengan mengalarang on. Ada mengalarang deh. Dia bahasa mana mengalanggar. Arang dua bereng nama mengalanggar songonon. Nang pola sidok keluar. Iya. Jadi, nauro abang isi borak ma karejom dung ditarik kon nakangon. Angko sa helion tangarong padulok ko para dono ko bereng. Jika be ulau tanah marata, kula nakang do. Ulau ni nasi kula nakang do. Alang ko para tikyon mulai detikon arong morsoko ulau, kita morsoko arong ulau ter abang nama. Peparan ni Seribu Raja buru bere bebere. Gabi emang tua Iba na gabi. patuduhon na turut berduka cita do kami di parmoding ni inaton. Jadi di salani sidokonon nami tu abang di son na rohami tung adong songon nilok dia para sidoli nakin pangurupen nami songo persipakko ni inaton las marohamuna asa songon na nilok na tua-tua si titi si kopang gulang-gulang pangarauna tung saoti pe kapangurupen nami si persipakko ni inang taon las marohamun segurang mapinasunate abang. Dari sidono nami tu aka anak nami. Dari tuamu anak nami hodo isona pra mangani na tuwa tahun di hutaon. Wahama asalas rohani na tuwa tahun soni da benom pra na ala na hubo to kami hola kodo ison. Jadi bantu bapak tahun non
do manggala rakka parada tu nadong di hutaton nate. Jadi tu songoni di haroro nami siap pinoper ni Seribu Raja buru bere bebere nadong tajung beringonon las marohamuna. Songoni ma sidoron nami. Jadi Marado po na suhut, mas sabi dia kana matuk masasabihan. Ba namang musik na partusi, dapat namang farmusi.
Hubere kami daka haradio ni rohamona. Manggohi gokuduk jojo nami. Ima di pasar madwa ni nang namyo. Dari dadoi dia kasada ni rohatai. Di pasata mo kahata pura tu hami akageleng mo akaanggim. Las ditabani di pasata mo akasipenaon ni tangamu na tu hami. Asimatong rohani Tuhan. Dia kaholong munain hujalo kami terlungoy ma dia kasih bani tangani asim metong tunggula Tonggi tu gula. tonggi itu gula asim tusira manupahina ulina ding gambai tujuluan narion morope hola kamu hata hamole atina buat pasat tapi tu mohangkin nami buru nami bibir nami las marohamuna alai pangiduan nami Pasat tu boru ni gurning, do boru ni Silau Raja, bere bebere. Iya boru, rohamu jolo. Nati yo vinamai tu panuhata, dapoton amang setiulas padu matu hasahata, dapoton amang permusuh. Tortor ni paidu ni suhut hupasa tami mapetikon manotor ma hula hula bola namak las disima tulang rorobot siahan kami raja ni hula hula nami itu poguni alaman nami bay namang godang dalani kembali tu tempat. Iya Horas. Jadi songoni mama kata mai ta karajani ang boru. Gabe tulang gabe. Na parjolo dohonon nami mauliate ma di Tuhan mauliate manang dihamu amang boru nami gurning margana. Inang sahat tami di puguni alamam muna na marapang na majolon. Si jalo sanga do tua si gongkom na sa hinon. Ang diha matutu tangi amat tade bata di tiangang nami akatulangmu marga sigalingging. Asa hatubuan ni anak hatubuan ni pasu-pasu matong sebagai ding tua munaon karajani mang boru. Gabe ama tulang gabe. Ison dihamu partarias na malo parsuara na suko tulangit panggora na tados tutano paripitipit paronong-onong dohamu akapade nami las roha nami inang sahat tami dia daran na pidangon asa siya jurdo mula-mula siya jurdo mula topa asa bedamang magodang mula-mula bedamang magodang soba laus isom mahami mangaliat laus isoma di pasahat tami biak ka parbuepir tuhamu asa doron nami songonon nete nama tua asa pir harata pining momo harata tobu pir matong dihamu to dimadingin hok matong dihamu to dimatobu asa bedamang godang mula-mula bedamang magodang soba bedamang magodang liat-liat laus isoma tapasaha dia ka parbuepir tu raja yang baruta so ni mata mana tena to patopi ma iya dapat to mapartarias nama lo
Suang-suangoni madoho tulangmu marga sigalingging na mamupus. Asa dohoron nami ma, asa pirma pokti bahul-bahul ma parsalongan. Pirma tong saluhut na kaparsubun nami, sa parsubun mo namang baro nami marga gurning. Seluju-luju matong hot dihamu dalan ni pangomoan. Alaman ang nasongod dia petorok dohami ka hula-hula mo, dong song-songni madoho tulangmu. Ipasatami maon hataon tu bapa nami opung sunedo jo. Baru no sahat tu paparan puta. Moron nami amang boru Raja Kurning. Ima di pamiyo ni permodeng ni ito di nong sarmatuang. Rodo kami salu na hula-hula muna marga sigalingging. Song-songoni do paniaran ng boru bere do ibebere. Nang do kami na mamaranggi na humaliang na humalo. Jadi number kita do musesa tu PPRS Kecamatan Subulo Perbulanon. Kebetulan alani waktu na posoro be mungkin nang do berengkap hamiro sudina. Alay berupa perwakilan nungarok kami ngapiga-piga uta nang sahat ro di ulota pala di maru nyarion. Gabe tulang gabe. Jadi di sana perjolo nakin hami bona bulah namak. Bola hana maksima dua name ka raja nabi. Imat paduahanan non nama mubus. Dang na ibulu na sinato behamu jala huluk kuling nandal ngopon. Ido tulang. Jadi di salai posra nami ka leh pala lumobi tu boru manang tu bere doh ibebere nami. Di pertuon ni boru namion. Posra nami tu akati kinamangin akalay akabere akaito. Lampas ada hamutahi muna teh. Ima di namartangyang doh di napas satu diri tu hata asala margogamu. Asadabot sudi ipola ni ulot ta saderion di nanay jalo muna kahata ni pasu-pasu dalam muna pasaroto to materi bata. Jadi rodo kami akalay muna do inang bau muna. Akan aposor pe kami narorna ini. Jadi taringot di habeluon. Nunga jumolo amang boru na lai mabelu tikyon asa nagabe lamu tang lamu ho ma pikiramu le say mertua mahamu diulot ta sererion nang pe ulon sarmatua ala mabelu lai jala nunga pasatami ulus tujung jala say tujung ma dia moka pasu-pasu na dinggan Sampai tua raja. sampai tua. Sampai madi hamu nakatua, sampai madi hamu hagabion do amoraon. Tuak kapo para mo tuak katikin mangiut. Mortung songni pe hata pajudo do ko kami le lat maro mang boru. Sarmadua mang boru tuak katikin mangiut. Pature-ture kapo para mo tuak katikin mangiut. Nama nogio kami tulang muna. Toho marga gurning do anggona makkebeluhon. Alenga do hamu marga sigalingging manaon na doki di parmoding ni iboto muna. Jadi mula tema di sudinay ang giyak ma di apudiduhan at karohata. Jadi di hamu keluarga besar marga sigurni. Gabe tulang. Di haroro nami hami tulang marga siyahan. Tung torok sobi gabe hami. Tung im harwatik kina. Jongjok kami di zon. Nado do hami manaon na doki. Ala si tahun si sadar pakilalat do hita namar hula-hula namar boru. Jadi arong nakani parbue bir nadi huti ni akan tulang mona. Basong katai nama dua madohron nami pirma woki baru ma pascaloman. Pirma to di musaluna jong manang akapangomoan. Matututur lang. Jadi adong omahami sudia katulangmu akalay. Torop do hami tulangmu marga sigalingging. Saha tu paparanyopi si Raja Neba tu parna. Jadi ada dong do musay mangihu do paribammu. Boru nami bere do di bebere. Asa doko kamu hatamuna akan boru amang boru. Kate matutu di punguan namarhabu ni roha. Di amang boru. Ngalau pe na poruan. Na poru kusiak kanganon. Amang boru. Lampasono masude wala papa do wala oma lang sude keluarga tamang baru robur cuna mau ano kujuluan no mga do pihami sudena saya makanon salpo ya mang baru saya mau parmudo sude kageleng mon
Asa boyong, asehat jala sehat-sehat sudah. Alisada lungukit dorong aku amang baru. Nasono edakku si ini. Alesi tong matuhani na mga ramot ibanay dia pibana maringanan. Jadi hamu sudah pinopar ni na poruko. Sadaro kamu nada. Marsia jua kamu. Unang ibig kamu songon na usay. Boy, berengon namin yan. Lamurapa amu hanok kujulanon. Asa boy lamu lastroan ka. Hula-hula tama merek kita sa luna. Boy, rapak kita lamu asya mo si hanok kujulanon. Jis, dokonok to na porukku pe. Selamat jalan madi. Oh, na porukku. Na poru. Selamat jalan madi. Oh. Selawang Kim. Selamat jalan malam baru. Amma perjumpaan terakhir di bagasan Sadarion. Sehat-sehat kami sudah tinggal lomu. Soni pe atas ya kami mewakili siap boru. Mola tema. Mau lihat bariba. Donon nami do hata nami saotik. Naturu do kami berduka di permodingnya boru namion. Jadi soni matu akale nami. Hamu lay nami na tulu, lay do ito. Molo kami nak pala gajang bidonon nami. Hola dus pero hamu iberi kami lay muna. Nyado tulang muna, molaw lay muna doaw. Je molo huberi kami hamu mersugut. Sampai husailing na bagak dinggan di pudi-pudian na buru nami on. Ngapa cangur jala ngalas rohanam. Jadi asa songon idok ni hatama leku asa balitang mabagabi tunggu dalu sita duan. Arimuna magabi asa lolo mahmu marsi paulolo. Matututulah. Jadi songoni mah tanda pede na buhu pasahat. Malata mah. Oh anggot. Opu. Opu Fernando. Songoni dot berenami amani Fernando. Naria hei lai bere tarsingot daw neng borhat parapotan irakom. Jadi tangyak ko kamu inahamu. Kuat do tam tangyak babua do pungata ase tangyak ko do tangyak ko. Ale hurat omatikina ladi tahidol menna sekat ni tuhat teruna saw. Subiro ka keluarga besar ni segalinging nadoho ibu merapoti manangyak ko bawa ikut sehatnya nale sekat ni tuhat dole. Asa boto muna le songni bereniba babua do isi. Sudah iso naik pengus. Sigalingging parna bere ibebere isak sigodi. Kodo tangyakon, dari tangyakon do. Ada sakat ni tuater na saut. Anin le asai botomu. Bawa na dohamu. Ikesatuan ni peparan ni sila operan sa sigalingging PPRS bere boru bere ibebere. Da bere sa kecamatan on. Basong ni mapa botoku tuamu na mau lihat mak. Mau lihat tulang mau lihat. Iya, jadi sahak mak ditaringok di PPRS ala kebetulan hari minggu itu kita marbo tahun di Jabuni Abang Siabit. Pasu-pasu nagodang imaroha nasonang. Laos dibuat do itu di bagatang yang itu masuk apa nakingani. Alai dang sakap talai sakap ni Tuhan do nasaut. Jadi asa tarida mahilta di PPRS sekecamatan Subul doho par bulan onom. Songoni mahata molo adongan sudah do mabai ni sekecamatan Subul doho par bulan onom. Setiap pesta. Mau lihat di Tuhan. Sahak matu hita tu perhatian ni pasu-pasu. Amang baru akan baru na lagu. Iso na dong patu pahami ima perhatian ni pasu-pasu marhiti-hiti ulus na gajang. Asang giatnya tangi amat tadi bata. Dipuri ni ulau tahun asa tarida gajang barita gabe gajang dihamu barita horas. Nanaing sibigon nami kahula-hulamu tulangmu marga sigalinging na. Terlumobi mahuyo bere nami padina. Jadi hujulannya Rion, mari kita maju ke depan. Dang lagi bihupu du hita. Hujolo do. O sudah naro di Tanjung Beringin nak kebapan nih, bereng nih. Abang sibirijen nih. Jadi lasroha saya tadahamu hami sudi haka tulangmu. Jadi molo na perjolo, hami pertono do hami amang baru. Gabe. Saluhu na do hamu pasu-pason nami. Na perjolo toluma anak nih lain nami on. Iya. Imai jolo noda baru mangihuk ma dua boru ate. Dua boru? Asa kira hamu dah? Hamu mangatur isi bigi hamu auto. Paso siya kula-ulata. Unang pola au mangatur ulus. Madam pa kula-ulata. Isi mah hamu mandong mangalaan no. Si nomor 2.
Ibu Dina. Bere nami doh ibe bere nami salu na peparan yang boro nami opudina gurningon. Asa rumah ijuk main na padopat-dopat doh rumah gorga. Manang tu dia pemangalak kerajaan yang boro nami. Setotong ma di sida pota panggabia doh panghorasa. Asa baik godang na pade nami. Iya, topo. Lihat tuh tulang, lihat tuh. Tema di Tuhan, song ini madilai nami. Ala kebetulan nakin anak nilai pada apa nggak masuk sudah, boru bere nami sian boru. Nggak masuk. Nggak raja nami. Di pahopu pangguari, isoknya maju tongi mana maju julu. Pahopu ala namang nasong dia pe ordon non ketini opung na. Itu. Pahopu siap boru masuk. Ini nami asabay godang na pada nami. Takas sebaik jamang. Iya, tadi aku.
Alapos dorohani bona suhut. Hami pe lamu marsitutu do. Pasaton ang giya madibagasan hay pasan ang boro. Inamamuk kaulon ni hamuna marhamarang gidison. Paturi maringga namang boro. Dohot na boro. Asa tongtong dibagasan hay makon martua hita di ulot ta sa derion. Asa palti bulong sihala loma bulong ni pupu. Margogo mau dia wena matari bata makorasi madi ho amang boro sahala ni upu. Dapat to lamang. Godang salay. Ate mari Tuhan mo na mamupus. Alana na mari pariba kadung do mololayon. Oh lo tulang. Jadi songoni ma dos rohata. Adorang so saha tu tulang tasyahan. Alana sipata molo siap bulahan nama do taju tulang tasyahan. Tapasaha majo tulang tasyahan baru mando siap pamupus muse. Alana unang ipak ilak kay pak najulul pak napudi. Molo siap pamupusan non. Sonari matajo pasatami matiki. Inala pasahaton perhitian di pasu-pasu. Tuaka pinopare na buru namyon. Jadi sokono mamang buru. Gabe. Alani sesuai pak kata anggo siak kami tulang robot 5 2 tiang buru. Ido ka tulang dos na jadi tersokono ma perpiak namang buru. Sada parsanggo motu anak ni namang buru nami. Anak iya. Masuk ko amadina iya. Sada may itu parsanggo mamamu sa itu botona. Tui botona, husat jolohon, padina. Bangulo si badam mo, nung bangulo si todi, tuata di batado. Jadi so kata ni ulus na sa tahun nami. Alam 5 doon na buwitar patuwa kami, sesuai sa pagkaroon ta Maria Raza. Ido raja nami itu. Sada masilok pa uwi, 2 masilok pa garong. Tung sada pehamu na magjalo, basude mabuda botan uli. Jadi ini pasaton, parite paso-paso mami amang namalo. Ban majo musik na partusi, buti ma. Iya, dapoton. Ima tulang na mamupus. Gabe Songono namang baru, molo mamupus. Sudah itu kamu akka paso-pason nami. Ido gabe. Na parjolo. Jadi tolu mana nih layon. Maju, tulisan. Iya. Atau tangi-tangi kita dah. Padina. Tung tu dia kamu mangalakar raja yang baru nami. Setotong ma dapot anak kapar saulian. Dapot apa dia nami? Musikna. Iya, gejang dong.
anak Iya. ni si Hotang, anak ni si Rait. Ito nagkapariti di paso-paso mami, tu raja ni mgoro nami, tu bere-bere namin, dapat tepat din namin. Iya. Jadi songo ni mah, ala kebe. Nga be? Urku, natorasmu, asa maranak marboru day nang na, opa maday nang maranak marboru maho. Boros pir, ngai dia boru nami. Bok kamu jo boros pir itu son. Petam jo petam. Ngai dia boros pir, ya. Kamu tulang. Boros. Hah? Buru ada, buru penjual. Dan siuk nak tulang taruh tulang tak? Iya. Idok. Kami kok kamu nak tulang iya. Nah, pita tulang mak musik naya saya boy lihat tetulu heli kan? Hah? Abira tulang. Ngabe? Kamu musik na itu. Oke? Dah, siya pirang na do ito naba. Iya. Nga, dapat kamu tu bere. Dapat ka jud so nito, bere. Pete just stop jo. Jadi song ni mak. Di antara nabi jangon dilulus mga janon di bartuaw ni iboto namion. Ima opu Fernando. Ito dingolum adong dobe naso tuwa nanak do naso tuwa boru ditabban ya kanau pahupum nang torop di hahana la torop do di ibotona di salon apala di lebungmu di atar na bilangon marpangido kami to mata bata asang dia ni asang padok ni na tua takki mawalang galinggang jara garege
diborukon tuari namangiu do diberekon tubuh anak mahamu gawe ulu balang tubuh boru hamu parmas jala bareme Matutu. soni mamu se tabahonon di hobere asa upabe kami pirma pokki bahulwal ma pasalongan pirma danging to dimuna laju-laju jala di patah-patah gudang di hamu dalannya kapasarian Matutu. rumah ijuk mena bado-bado rumah gorga sesama tubuh anak muna nabisuk do boru na patas marroha Matutu. di selo salu na di hamu na kabar galongan nami sa padut na matua silam lamuruk-uruk silam lamagtuba nakikita mamukka ng arong marungut-ungut tung tuberekon do tuborokon tuakatik na may hudo hamu salu na do maraloroha setong mahamu di bagasan do suneroha horas ama pa dinami bajo mang godang na hubartusona sa manopiara manopiboru ditangyang nami hula-hula na marga sigalingging tu bere na pinubus namion asa huliat to kami dapat to jamang godang alu-alu to mata dewata ya untuk kita sih untuk ya untuk hasahatanna Iya, jadi songon ima ngahira sikok bekan akamang baru alaman ang nasongod dia te. Nakingani adong saha akaparhete pasu-pasu imahuna manuturi ulaud. So na anggia matutu tangia mata debata di tangang nami akahula-hulamu marga sigalingging asa tuhuhan matotong na manabay bisuk do hamaluan
asa adong atotong nalaho manuturi terlumobi ma di amang boro nami namarhamaragi marga gurningon tu siha nama ho akalay kuda songoni mahata sian hami aka hula-hula mo marga sigalingging di hamo padde nami asa di pasat tami aka perhatian aka tangyang nami tu raja boro nami terlumobi ma tu nama nuturi aka ulauron asa di pergugoy Tuhan asa dilihat Tuhan mahai pasod di amang boro nami on dapat to padde nami. Marga sitanggang si donon nami ang dia matutu takta ari namang ito di pudi-pudian ni naburu namion ito namion saya datang rohamu nak kamang buru nami bere nami sa luhna do akay boto nami songoni mahata nami tuhamuna hatani na parjuli makahata pacu-pacu oleh saya na masih ban nami asa padok ni nama tua tipun dat yang di rumah tiban ma tiang ni sopo nungga gajar be umur ni ibu tanamion cek tipu ma umur muna akan oposo matutur raja nami tulay nami opung dina te tuhamuna le maulah hami aka hula-hula muna dongkat tubuh ni hula-hula munon sidonon nami maulah habeluonon ngaparjula oleh hasik dia memang berbelu. Malilo kona betul buat tataring. Ale biasa nama dang boy sahalimate ikumbar si julo itu. Ngatuhat do punya kuasa. Ate le si dohonan nami poda do si parekelon na babenokku. Sebetulnya nian kokita do perjul mate nian. Asalas rohatta. Mulai pakai na burukian baju jasrai las marohatta masih holde. Alim bolo hita memakai kebaya, ay parekeli halak beda. Jadi alani hita halak Kristen do. Bertangyang babang buruh laiku tutuhani, asa dipergugu ya teh, ay pasaha naki sapi tua. Aku pengen hujalo sapi tua do hujalo. Anggiap ma satahi saulu kita teh laiku. Kere kami doa kerajaan nami. Dihara dia ni rohamuna dia kaholong muna namar geleng itu hame gurningo tari dia kapapena muna dinarona kirajai di pasangat rajai rudang najagar tu hame aka geleng di pudi-pudian ninang namion najagar matutu dapoton nami tujulon dario ditabania kerajaan nami di pasar rajai dia kaboras pir saat matu tangyang ni rajai pir boki bahul pasalongan pir mato dinamia kageleng mo kapinubos nito dimon luju-luju mana ngaka pangomoa matutu raja nami raja ni hula-hula martabat bakalas ni rohan nami dinaong saat ulos nagajang ulos sitoro rabu ulos sitanggobona aski matutong rohani Tuhan marhiti tangyang muna raja ni hula-hula nami gajang matong garita gabi gajang barita horas di hami aka pinupus nito timon torop maribur ma aka poparan nami ditabani huhilela hami doa katulah di parmahamu tuhami aka gelengmu dinama uas sami mamering matani ari dohot matani bulan ima pinupus ni todim siap pudano di pasat rajai tak kasubigi hami akatang yang ni rajai asimatong rohani Tuhan dapat ma naniluan nami jupang najinalahan nami tubuhan anak tubuh buru yang gikuku ima pinupus ni todom siap pudanon asa martabat bakalas ni rohata asla salambui lam sangapamu benon nami raja ne hula-hula nami monotuk songoni pia karaja ne hata pangapos ya kami kageleng mo
lasma rohani raja isidok buti maka raja nami. Mau lihat mak. Jadi songani mah hurala ate mang baru. Borhak mah kami mah mohol kamu. Idok rohan nami anak kerajaan nami. Kami maroma dapat tor rajai maniuk rajai. Das disima peor rajai sabe-sabe tu kami kakeleng mo. Songani mah pagiro nami kerajaan nami. Jadi mau lihat mah sesuai dengan partikian nak kamang baru molo inarope kamu. Songon na manobaw ham ya kahula-hula mo las isima ipasatam ya kapol-pol na uli pol-pol na rin gantu hamu raja ng buro nami maulate ma raja ng buro amang parmusin nami tatur mabarisa pasapor hatami iya manob raja ni hula-hula nami bay mamang nao tatur partusin mabarisa tatur jong mahita suluna
bagulan nami hula-hula bola Obba, namak zalo sigalingi. ala padisi, balenta. Zalo hamu. Obba. Dotek Salo hamu, situ na Oma? karaja nami. Oke. Pasahat jo tu paribata. Pariban nami buru sigalingi. Boru sigalingging nyon. Oh, Dia so. Oh, asa dohonon nami masongon hatani na matua, asa bonani puli may didolo ni setabongan, sa tubo matong dihamu kanaudi lambat taba-taba maatong dihamu siya ka sinadongan. Asa ni solo may toho manirodang ni bulan, nung asaha salu na di pasatami katangyang nami kapaso-paso tuwa mamang baro nami marga gurning. Asi matong roh niya matade batasa may tatupang gabiyan, jala sahat mahita hoto parhorasan. Sinoboti maharaja ni mang baro maliate. Tu hasatan na ang baru. Ina baraja nami. Jadi songo ni madihamu partarias na malo. Asa dolo ni si mani. Jadi songo ni madihamu partai nami. Asa dolo ni si mani do baga do panatapan bay masitio-tio laos dapat matong tu hasatan nai. Tapi sudah drama. Iya, buru nami beka mohudulan ni raja ni hula-hula tado akatolang tado sudi ropongan.